Өте қуаныштымын март айында үздік ойыншы болғаныма. Рахмет жанкүйерлеріме. Бұл жалғыз менің жеңісім емес, бұл осы барлық команданың жеңісі. Қазіргі уақытта аяғым жаман емес, бірақ толығымен жазылған жоқпын. Әлі де уақыт керек шамалы жазылуға. Шығатын уақытым белгісіз. Біздің стадион өте керемет. Жанкүйерлері өздеріңіз білетіндей ең бірінші ризамын осындай жанкүйерлер бар екен бізде. Ақтөбеде ойнаған басқа әсер аласың Ақтөбе стадионында ойнағанда. Бүкіл даже футболшылар айтып жатады, осы Ақтөбемен ойнағанда асыға күтеміз деп. Ақтөбе стадионында ойнағанда басқа әсерде боласың. Осы жанкүйерлеріміз алға деп қуғанда прям үстіңнен денең тітіркенеді кәдімгі. Командалы ішкі атмосфера өте тамаша, ауызбіршілік бәрімізде жақсы, өте футболшылармен келген футболшыларда бәрін жақсы қабылдап, бәрін білмеген заттарын түсіндіріп жатыр. Бұйырса осы келе жатқан осы алдымыздағы табу ойынына бәрі жақсы дайындалып жатыр. Бұрында осы екі команда Эл Классико еді кезінде. Қалайда осы ойында бізге ұту керек. Балдар дайын деп ойлаймын осы ойынға.